KBC Online TV Karai mungga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ji nban yawng, a lu ai shani rai nga malit ga law. Ndai Online TV Karai mungga lamang kaw na, nu wa hpunau ni hpang de, asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga hpe htawn tsun n-gun jaw dat lu nngai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn nngai. Dai ni ngai htawn tsun n-gun jaw na mungga gaw, gaw sharawt ai amyat kun, jahten sharun ai amyat kun, ngu ai ga baw hpe madung dat nna htawn tsun na nngai. Chyoi pra ai Chyum laika hpe hpaw hti dat ai hte rau, anhte mu lu ai gaw, hpan da ai maumwi rai nga ai. Dai hpan da ai maumwi kaw na, nang chye la lu ai lam lama mi hpe kadun dik ai hku, tsun yu rit nga nna, marai langai ngai ngai hpe san wa dam yang, ngai ning ngu htai na nngai. Karai Kasang gaw amyat ra ai Karai Kasang re. Amyat ra ai Karai Kasang re ai majaw, shi hpan da ai nga yawng dang hta kaw na, amyat lu hkra, shi hte rau bungli jawm galaw na matu, shawng nna shinggyim la Adam hte shinggyim num Ewa hpe hpan da sai re. Arang ngu ai Eden sun kaw na, amyat law law pru wa hkra, hkang zing makawp maga, shalaw jahtam sa wa manu, ngu ai matsun, Adam hte Ewa hpe Karai Kasang jaw dat sai. Karai Kasang amyat ra ai wa re ai hpe, hpan da ai maumwi kaw sha n rai, Chyum laika shara law law kaw mu lu ai. Dan leng ai chyum ga yan langai mi hpe jawm na la yu ga. Myihtoi Esaia laika daw kaba 55, daw kaji 10 hte 11. Kaning rai nme law, marang hte ahkyen gaw lamu de na htu hkrat nna, dai de bai n wa ai sha, nli gat ai wa hpe nli, makan galaw ai wa hpe sha hpa jaw lu hkra, aga hpe madit let, matsun hte maku shaprut nna, asi si shangun ai zawn, nye n-gup kaw na pru ai mungga mung, dai hte maren tai na ra ai. Dai gaw ngai hpang de kaman nhtang wa na n rai, ngai ra ai hku shadik ya na ra ai, ngai shangun ai amu hta awng wa na ra ai. Ndai chyum ga hta, myihtoi Esaia tsun ai gaw, marang hte ahkyen hpe ginding aga hte htu jahkrat dat ai shaloi, Karai Kasang gaw mungkan masha ni a matu amyat pru nan pru ra ai, ngu shatawng shada ai lam hkrak sha nga ai hpe mu lu ai. Dai hte maren, Karai Kasang a n-gup na pru ai mungga mung kaman lila tai mat na n re, Karai Kasang ra sharawng awng ai lam hpe shadik ya na re, nga nna myihtoi Esaia dan dan leng leng tsun da ai. Lahta na chyum ga hta lakap nna, Karai Kasang anhte a matu shabyin ai amyat gaw, gaw sharawt ai amyat, mai kaja amyat rai nga ai. Chyum laika buk ting hta gaw sharawt ai amyat pru hkra, Karai Kasang galaw ai lam ni hpe mu lu ai re. Kasha shingtai Madu Yesu a hkumhkrang, sai salat, asak hpe asum hkam ai majaw, anhte hkye hkrang la hkrum ai, ngu ai, gaw sharawt ai amyat pru hkra galaw ai magam bungli rai nga ai. Anhte a ningmu, anhte a makam hta, Karai Kasang gaw jahten sharun ai lam mung galaw ai re le, ngu nna lama wa anhte dang rang mayu ai rai yang, dai hku jahten sharun ai bungli hta nan mung, gaw sharawt ai amyat pru shangun mayu ai myit, Karai Kasang kaw rawng nga chyalu re ai lam, Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 1, daw kaji 17 hta ning ngu mu lu ai. Kaja ai kumhpaw nlang hte hte hkum hkum re ai kumhpa yawng hte gaw, ntsa de na rai nga ai hte, nhtoi hkum ni a kawa kaw na yu hkrat wa ai rai nna, shi hta e gale galau re ai hte kayin kaye re ai shingnip rawng nga lu ai n rai, nga re. Jahten sharun ai amyat pru hkra galaw ai gaw, Karai Kasang n re nga yang gaw, anhte shinggyim masha ni rai sai ga rai nga ai. Grau nna tup hkrak re hku tsun ga nga yang, Karai Kasang hpe kamsham la ga ai law, nga ai anhte ni wa rai sai ga rai nga ai. Jahten sharun ai amyat ngu ai hpe chye na lu hkra tsun ga nga yang, sum machyi ai hti hkum shadawn shadang grai law ai hpe ngu ai re. Dai ni na mungga hta, amyat ngu ai ga hkum hpe lang ai gaw, sut hpaga bungli hte seng nna, hpaji jaw na matu n rai nngai. Wenyi makam masham lam hte seng ai amyat hpe tsun nna she re. Karai Kasang gaw hpa baw bungli mi galaw rai timung, anhte a matu gaw sharawt ai amyat, kaja ai amyat pru hkra galaw ya ai wa re ai. Anhte gaw Karai Kasang a mungga sharin achyin madat hkam la ai kaw na, tinang a matu hte masha kaga a matu kaja ai amyat pru nga ai kun? Jahten sharun ai amyat sha shabyin nga ai kun? Ngu ai hpe ahkyak shatai nna myit yu mai nga ai. Mungga grau madat ai ni she masha grau chye shatan ma ai. Hpaji grau sharin la ai wa she grau chye manawn wa ai, nga nna, gara shadawn shadang, gara kasi kamang hpe yu nna tsun ai mung n chye, matu mahka n nga ai sha, mara shagun ai ga ni hpe anhte lang hte lang na yu na ga ai. Rai timung, gaja wa, dai zawn mara shagun na zawn re ai lam mung nga nga ai hpe, Hebre masha ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 4, daw kaji 2 hta ning ngu mu lu ai. Kaning rai nme law, shanhte hpe kabu gara shiga hkaw dan ai zawn, anhte hpe mung hkaw dan ma ni ai. Rai timung, dai na la ai mungga gaw, na la ai ni hta kamsham ai hte n kayau gumhpawn ai majaw, shanhte a matu akyu n byin malu ai. Ndai chyum ga gaw, mungkan nga yawng dang hta hpe Karai Kasang hpan ai shaloi, sanit ya ngu na nhtoi hpe laban nhtoi ngu masat nna, dai nhtoi hpe shachyoi shapra ai hte, Karai Kasang shi nan mung ban sa nga ai hte maren, shi lata la ai amyu masha ni, shi hpe kamsham yang, shi a ban sa ai hte shang lu na re ai lam htawn tsun ai mungga rai nga ai. Myit n pyaw hpa gaw, Karai Kasang lata la ai Israela amyu masha law law wa ndai mungga hpe n kam n sham ma ai. Dai mungga gaw shanhte a kamsham ai hte n kayau gumhpawn dat lu ai majaw, shanhte a matu akyu n pru ai mungga zawn tai mat wa sai. Dai majaw, mungga madat la timung, tinang a matu akyu n pru ai, ngu ai gaw, mungga hpe kamsham myit hte n madat ai hpe ngu ai re. Anhte a nawku hpung ai magam gun ni htawn tsun ai mungga hte, dai ni na brang lang mungkan, hpaw malang nga ai ganghkau zinghkri kaw na aten n lata ai sha, chyum mungga ni hte hpaji ga ni hpe madat la lu nga ninglen, dai mungga gaw anhte a matu hpa majaw akyu n pru wa a ta? Anhte a kamsham ai myit hte n kayau gumhpawn dat lu ai majaw re. Tsun mayu ai lachyum gaw, kamsham ai myit hte mungga hpe madat ai. Lai sa lai wa, ang katut, nga chyai let, lagawn shabran mungga madat ai. Bungli galaw nga ai shaloi, makau kaw nsen lama ma ngoi nga yang rai sai, ngu ai hku, mungga hpe hpaw madat ai hku rai yang, akyu grai pru na re ngu n tsun lu na re. Karai Kasang a mungga hpe gaw, chyeju dum ai myit hte madat la ra ai. Akyu hpyi myit masin shajin let madat ra ai re. Mungga madat na tinang a matu mung, htawn tsun ya ai wa shing n rai, htawn tsun ya ai ni a matu mung, akyu hpyi nna madat ra ai. Dai shaloi, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga gaw, anhte a kraw lawang de tsim shang nna, dai mungga gaw anhte a asak hkrung lam hta amu bungli galaw ya na rai nga ai. Dai hpe gaw sharawt ai amyat pru ai, ngu ai re. Mungga madat la nga ai nu wa hpunau ni, anhte gaw lama ma bai tsun lu na matu sha mungga madat ai kun? Shing n rai, lama ma bai ka shalat lu na matu madat la ai kun? Shing n rai, asak hkrung lam hpe gaw sharawt na matu mungga hpe madat la nga ga ai kun? Dinglik yu hpa lam rai nga ai. Gaw sharawt ai amyat lu la na matu madat la ai wa hte htawn tsun ai wa, dai lahkawng yan ahkyak ai re. Grai gaw hkaw dan saga ai re wa, hpa majaw myit n su hkraw ma ai kun? Grai gaw sharin la manu ai re wa, hpa majaw n bran hkraw ma ai kun? Grai gaw chye la nu ai re wa, kadai mung n jai lang ya ma ai, hpa majaw rai ta? Anhte a hpung masha ni hpe anhte nan nhtang hku mau ra mat ai ten du ai re. Jahtum e, htawn tsun ai anhte hkum nan anhte pyi nhtang mau la ra aten du nga ai. Na a makam masham hte kayau gumhpawn dat lu ai, shing n rai, na a kamsham myit hte madat la, sharin la ai rai yang chyu sha, na a matu kaja ai amyat pru na rai nga ai lam, chyum mungga gaw madi madun nga ai. Mungga madat nga ai tsawra nu wa hpunau ni, anhte gaw mungga madat la magang, tinang kadai re ai hpe chye wa magang rai ra ai. Hpaji sharin hkam la lu magang, dai hpaji a ru pawt gindai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye wa magang rai ra hku re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, ngu ai gaw, Karai Kasang a myit ra ai hpe hkan na matu myit shajin lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Dai hku byin lu na matu madat hkam la ai shaloi, myit masin hpe hkyen lajang shajin u. Ndai lam hpe ngai chye sai, ngu ai myit hte madat la ai hku n re sha, nye a matu ningnan sing sing, hpa baw naw na la lu na kun? Ngu ai hpe chye lu na matu, akyu hpyi let myit masin shajin hkyen jang ra ai re. Dai shaloi she, Jinghpaw ga malai, aga tsan ai gaw na, n ra tsan ai gaw wa, nga ai hte maren, kaja ai akyu shabyin ai mungga ni hpe, shen dinglik dinghka nna madat la lu na rai nga ga ai. Kaja ai akyu pru hkra madat la lu na matu, lamu sumwi ka-up nga ai tinggyeng myit hpe shawng jahkoi kau ra ai lam, hpaji jaw da ai ga yan kadun langai mi hpe ga shadawn hku tang madun mayu ai. Na a lata layung latsa na lamying ni galu wa yang, lata layung hpe n zen di kau ai sha, lamying ni hpe sha zen kau ai n rai i? Dai hte maren, langai hte langai a lapran e chye na shut ai lam nga wa yang, na a tinggyeng myit hpe sha zen di kau u, nanhte a hkuhkau lam hpe hkum zen di kau, nga nna tsun ma ai. Manu dan dik ai mungga hpe chye na myit hkawn lu na matu mung, kraw lawang kata na, anhte a tinggyeng myit hpe shawng shaw kau ra na rai nga ai. Shada da hkuhkau kanawn mazum lam hta byin pru wa ai, chye na shut ai lam ni gaw gung nsa hte bung ai, ndai lam ni hpe mung, tinggyeng myit a jaw e sha shabyin ai lam re ai majaw, dai tinggyeng myit hpe zen di shaw kau ra ai lam tsun ai hku re. Dai re ai majaw, hpungdim dat hku na tsun ga nga yang, Karai Kasang a mungga madat la ai shaloi, nambat langai, magam masham hte kayau gumhpawn nna madat la ga, nambat lahkawng, akyu hpyi let madat la ga, nambat masum, chyeju dum let mungga hpe madat la ga. Tsun mayu gaw, mungga na la lu ai majaw, chyeju dum chye ai myit masin mung anhte rawng ra hku re. Dai shaloi, anhte a matu hte masha kaga wa a matu, mai kaja akyu shabyin ai, gaw sharawt ai amyat lu la nna, dai mungga hpe anhte a asak hkrung lam kaw nna shadan shaleng dat lu ai mungga hkum ni tai na ga ai law. Chyeju kaba sai.